Mikrofon işleve kaldı. Ne yaptım? Demo attım. Online. Yani hoş olsaydı mikrofon işleve kaldı. Bugünkü sizlerge malumat katarından jalpı 105 arız gelip düşkün. Alardan içine siyasi partilerden 27, kovumluk uyumlardan 68, jeke adamlardan 10, bardığı 105 arız gelip düştü. Söz verilmektedir. Arızdatmalar boyunca videolar және qo'shimchalar materiallar boyunca negizlerimiz tömende bu itlerge çara ko'rsatuvni sunuştaymiz. 53-24 asuli Kur'an'dan çağrımı sunuştaymiz. Ana Kur'an'a vaiz kötü verilsin. 53-08'de Töray'ın Kur'an'dan çağrılsın. Havam üçülerge eskatı verilsin. Kaçta Eylül? 53-08'de. Töreler Kur'an'dan çağrılsın ha? Töreler Kur'an'dan çağrılsın. Kalan müçelerge eskatı verilsin. 59-14'de 15 bin ülkende sağlık çaklarına baylanıştı. Videoların datası gösterdiğine baylanıştı. Arız kanatlandırıldı. 53 Evet, hocam kaç dakika? 59-14'de. Turalası Kur'an'dan çekletilsin. 53-03 Şunları 53-10 Asulağı sonma koyulağına baylanıştı. Kaççığa Kur'an'dan çıkarılsın. Eko uyutlar. Kaççılar ha? 53-15 Asulağı kontrolünün liste kirgizilip жатқандығына қатысуға ескерту берілсін. Ошондой эле видео запистерде тоскоолдук көрсөтүлгөнү үчүн төрайымына эскертүү берилсин. 55-58 техникалык училищтерде болгондугуна байланыштуу асууга топтолгон бюллетендерди добуш берүүнүн купуялыгын сактоо менен сакталсын салынган. Ne çaresi gösteriyorsunuz? Şara asuda alçaktan çağırıyorsun. Asuda ha? Bizde de toplatmasın o zaman. Bizde de mınday olgun. Asu ошол башталаткан учурда технический бүтүктөр кеткен, иштей 10-15-20 мүнөткө жетпей кайра иштей баштаган да. Ошол эске алып туруп эч кандай чара көрүндү. Технический бүтүш болгон да чара көрүндү. Болду. Hiç aslında belki materiallar Endi ana 53-10 менен 53-04'te пломба коюп калды деп камчыны Kur'an'dan чыгарып койгон проблема бар го. Бир эскертүү менен чектесе болбойт ушуну. Себеби ал асууга пломба коюлбай калганды баягы шайлоонун жыйынтыгына таасир этпейт. Андан сырткары бул баягы байкоочулардын алдында турат ортодо мындай жашыруун эч нерсе жок. Ошон үчүн ушуну 53-10 менен 53-04'тө катчыны Kur'an'дан чыгаруунун ордуна жөн эле эскертүү менен чектелели. Менде сунуш. Daha sunuşlar olsa, mesela Cumhur Top, sunuş verir bu жерде. Kalman sunuş sizler verir. Dağı sözünü fikrine komite müçüleri. Bazı sonuçlar Cumhurcu Top'un devlet sonuçuna koştuklar var mı? Evet, yok olsa anda artırında bir kurbasanaydı, böyle kurbasanaydı. Az, hoşuna aytayım. Cumhurcu Top'un sonuçuna Erali Murza 53-10 menen 53-04'te Kur'an'dan çıkarılmış. 53-04 demez 53-03. 53-03 Eskertüyle versek de geldi sonuçta. Ben kolbasalar birinci Cumhurcu Top'un keçimin kolbasalarının sunuşu. Sunuşun kolbasalar kimde kim 53-10 menen 53-03'tün
komissiyanın kuramda, Төрағасы. törəğasından Құрамдан. kuramdan çıkarılsın degen komissiyanın müçeleri onu götürürler, cumhurcu topluğuna. Yolda Yok, başlı yok, yok. Ben hazır demegen makul bolgonlar da var. Ben bu makul bulmaydım. Kurandan çıkarsın diye makul olmadı. Üçüyor mu? Ya üçüyor. Çok yok bunda. Şimdi ben kalmayayım. 53 10 menen 53 03'ten komissiyası töreğasını kuramdan çıkarsın degen sunuştu benim odasına cumhurcu taptı. Bravo mu? Erazi sunuşlamadan oşonu kuramdan çıkarmalı eskertü verip koyuyorlar. Ben daha kaçlap etem. Cumhurcu toptun sunuşun kol basalam. Makul dedi de kol oturdular. Üçü. Yeme nasıl kol basarsın gerekiyor. Köpçül doğuşmanın Erarlı'nın yemesi oyuncusu boyunca komisyanın töreğasına eskertü verirsin. Анда болмасам қой. Kol götürüp koysa sorunlar. Baştan götürüp koymadı. İskelet verirsin. Kaytarıp koyarız. Eskertü. Tak. Şimdi aracık sizler evi yok, koştum sen, alın sen yok ha? Bakar. Tak. İkinci mesele. Atatürk Siyasi Partisi'nin talapkeri Erciyes Cesur'un talapkerliğin alım meselesi. Koyulup da bunun internet paylaşımdan okuvattıkları arızlar var. Başka suç var mı? Çetin Kurandan çıkarıldı. Yok. Anda Erciyes Cesur Atatürk Siyasi Partisi'nin talapkerlikte karından çıkarsın degen komisyon müçeleri kol götürüp koyuyorlar. Sürümüzde karşı olan. Evet. Üçüncü meselemiz 57-88, 57-94 uçaskalarda referandumda cihintinin taktığı mümkünçülük tüzülmögündüğüne baylaştı. Mümkünçülük tüzülmögündüğüne baylaştı. Oşun iki uçaskanı jalpı doğuşun yokka çağırsın diye sunuş koyuyorlar. Var mı sunuşlar? 88 millet 57-94 sayılı uçaskası. Referendum açıda. Referandum boyunca. Niye üçün aday olan negizde verişti ya? Negizde beriştim. Buna 52-94 kan düşüp kalgandığın ayaktan gelip kalgan belli yerleşmedi. Bülten aşkta çıkıp kalgan 50-80 tane sonrayla formatlar oldu. Birden bülten aşkta çıkıp kalgan olaylar çıktı. Negizde bir olsan da Yani negizde bir yarışmadı da. Hazır emeden sayılı boyunca daha emeler var, onların dalilleri keltirilgen nelerde daha karayız. Oşanda dalil yok da negizde bir yarışmadı. Ne sebepten oşu müçülüktür ketken. Ketken diyen. Koşup emeye sunuşunar yok mu? Kimdeki manda 57-88 ve 57-94'cü sayılı uçaskasındaki sayılı uçaskasının doğuşlarının yok kaçıvarsın degen sayılı komisyasının süre konumundan sonra. Referandum. Referendum açıda. Referandum söylendi. Tak. Diye sayılı Komisyanın kuramında. ha, sayılı komisyanın usul iki uçaskanın sayılı komisyasının kuramı da torun menen tarqatılsın degen
sunuştu da kol basalım. Kimdeki komisyanın kuramları tolunun tapkasındayım. Düşünürdüm kol götürüp koşturduğunu. Dördüncü mesele. 53.05 Şaylov Uçaskası'nın 53.00 Şaylov Uçaskası'nda Emir'in Tahtoğu'da Kültündört'te Tahtoğu malumatlardır bir almadan dursun. Yani arızda düşkündüğüne baylanıştı. Bu şu meseleleri size kararına koyalım. Çıkarır diye kaltırı boyunca özümüzden artık komiser yükseliyor. Burada eski alıp koş gerek. Hürmetli komiser yükseliyor. Bir adamın getirilen kemçildiğinden mekanik kemçildiğinden, ataylar yasalan kemçildiğinden oşol uçaskadaki min gece yakın adamın doğuşunu da eskarşımız gerekir. Mende sunuş var. Özür Hurmatly kollegalar, buna 53.05'ler boyunca ben şunday sunuş aytam. Asudakı turgan neme? Ekimçi Asuda gitse, andan keyin төрағаларға biz eskертүү берсек, шолменч. Kuramdan çağrılsın Asudakılar. Asudakılar kuramdan çıksın. Aşo төрағаларға eskертүү verilsin dep men sunuş kılam. Hurmatly komissiya мүчөлөрү. Мына ошол эки маселе абдан отчулууда ушуга бир принципиалдуу мамиле болсоңуздар. Bular negizde berdi, ne olgan? 53.05 negizde aldı, 53.03 53.00 dal dedi. Şunu katarı var. Aktarı tüzülgön dal dedi. Buna 53.05 dal değil vardı. Hayattan gelip kalgan, kalp üst kalgan emeden bilip döndü. Dal değil vardı. Eğer 53.00 deldi, emni üçün oşunday olgan negizde bergen bolsa, men oşu 53.00'de Ben Biron Vakfı sunuşun 53'ler boyunca oldu. Çındırında şu an Asuda getirgen kemçilikler. Asuda işte şu Asuda kuramdan çektirdiğimiz sonra da oydu. Ağasının sekreterliği eskertip verildi. Yok, cihitip kalıveririz gerek, he? Cihin kalır. Men boldu yanında, boşuna. Ya, tabii ki. Necek gelir. 53.00 şehir negizde bergen bolsa, negizde bergen bolsa. 53.00'de özlerinde korsalar. 53.00'de esepti kaldırıp sekretermen törağasına eskertü verip Asudakını Kur'an'dan çıkarışması lazım. Degende kol götürüp kalır. Karşı kalsın. 53.05 Bu cezadağı 4 ağrız düşkün anam bir bülükten Asudan iki bülükten Asudan ayırmaçı kalkan çekmeden. Sunuş kanday oldu. Kanday sunuş? Sunuş. Genel sunuş. Genel sunuş da aytты menç. Bu negizde Bu yerde şu negizde bir almak tur, ben herhalde sunuşun kolдайм şu. Çok o çağırı olmuş. Negizde bir algan içmen de kollanmış. Ne algısın? 53.05 yok kaçılar üzerinde sunuş bulmadı da. Ecekelerden dağıtında kanay sunuş var. Aytkınızlar ya, bu çünkü mesele bu. Daha kaçılap koyalım. Prinsipiyalini mani verişimiz gerek. Yok bu. Anda mesela 53.05 Şaylov Uçaskası'nın cihitinin yokka çıkarılsın. Cenab komisyanın kuramın tarkatılsın diye komisyanın müşterilerini kol götürüp koşturana. Rahmat. Tak. Keyinki meselemiz, geçmişti meselemiz, Kırgız Respublikası'nın referandum cihitinin bekiti
Kimde kanday sunuş var? 23-nji paket asetmeniň doşlarynda ýygy. 76% bekitilsin diýdi. Bunlar çaskalardan neymeler bekliyor. Ya bekitmede gelin çıkartmışlar. 52-88 men 52-94 jok mu? Yok Oşolordu jok kılıp jintini bekitiyorsun. Getirdik. Oldu alıp salgandan keyin gitti. Oldu öyle hadi septet tutup çıkarıp akort etip oldu. Başka sunuş yok mu? Yok. Zaten mesela Kırmızı Gaz'ın Konstitusiyası'nın referandum ötkörülgön referandum jyntygı bekitilsin degen saýlaw komissiýanyň müçelerini kol göterip koýuşdylar. Akırkı meselemiz şahardyk keňeşiň deputatlaryny saýlawyň jyntygyn bekitүү. Kimde söz var? Biz arız atamlar bitkenden keyin beklesin. Ya. Arız atamlar bitkenden keyin. Zaten başka bir çıkmadı. Egzinden arızların vardığı demek ki Yılmış yoktur verilgen. yumuşlu top malumatın bir yerde. Oturmak üstü verecek. Aradan ustadan nimiz yok bugün. Pro yok. Bende sunuş var. Daftarı boyunca verince Siz nerede oturuyorsunuz? Hadi ıspeken söyleyken dedim. ben de sunularda bekti boyunca. Daftarı boyunca şu düşkön günden başta aşka müçüleri var birlikte öz oğunda karar kişi cevapları daýarlap berdi. Hukuk organlarına verilgenler boyunca biz keýerle berdi, keýerine eňiçen bereler. Oşonduktan egerde bizdin çeçimge karşı bolsa, men sunuş kılam, Cumhurbaşkanı jedek katarışı bekitilsin çeçim. Egerde çeçimge kim narazı bolsa, jogorku organlarda hayırlı tabarın üzerinde hukuku. Men sunuş kılda bek kökeňeşiň çeçimi. Benim sunuşum. Ana, skara, ana. O zaman özgürlüğümüzde ben bu bayda oldum. Benim düşündüğüm boyunca biz kaç arızcağız bu dönümde çok olacak. Hakikaten aslında bu dönümde kapının var ya da ne var şey söyleriz. Просто gör faktularda sıkıntının da baylanışkanımız, silermenin de baylanışkanımız. Особенно Нариманов мектеби боюнча просто сиздер ошо мага тактоо иретинде айтып коюңуздар. Нариманов орто мектебинде шайлоо процессинде Аралиев Эркин эртеден кечке чейин ошол жерде отурган. Муну биз Facebook'tan da көргөнбүз, группа быстрого реагирования да көргөн, бирок бүгүн бир да бул боюнча бир неме сиздерден Нариманов орто мектеби. Шуну бизге тактап берсеңиздер. Анан бизге erterek ofitsialny nemeni berseňizler, çeçimler berseňizler, men şunu prosta tarık şunu aytıp koýayn sizlerge. Hurmatly aýmaklык şaýloo komissiýanyň müçeleri. Sizler aябай жаман президент болуп атасыңар. Bu sizlerge упрек эмес, может быть, bu saýasy kırda ошондой орозо мезгилинде aytып, prosta aytgım келет. Sizler sılap sıyıp öyle o şahırları, şaýlooну мыйзам чегинде жакшы өттү деген немеге келтирип атасыңар. Özüňөр jüregиңер men da kеңешip görgülö, neme kılıp görgülö. Bирок бүгүнкү кызда алда мынау бир дагы кайрылууга нормально жооп бербегене бул туура эмес президент деп ойлойм. Рахмат. Нариманов боюнча мага ошо жоопту берип койгула.
partiyalardan bardığına ofitsialный жооптор даярдалды, чечимдерди беребиz. Ошону айтып турсуң. Çetimlerde buna şey Çınar'daki hareket de. Улуттар биримдиги боюнча азыр айтылып кеткен репликага жооп берип коеюн. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мыйзам чегинде шайлоо добуш берүү күнү 3 күн өткөнгө чейин арыз даттануулар кабыл алынат. 3 күн өткөндөн кийин арыз даттануу кабыл алынбайт. Нарий маанат боюнча бирде кагаз түшпөдү. Это первое. Андан аркысы, да эмне дедиңиз? Жалпы партияларга жооп бериш боюнча. Жалпы партияларга жооп бериш боюнча бизге түшкөн арыздардын баардыгына тең чечимдер кабыл алынды. Чындыгын айтканда убакыт таяк болуп калды. Баардыгын официалдуу түрүндө жөнөтөлдү. Сизге рахмат. Суроо. Ашыккан мүчөлөр. Шайлоо добуш берүү күнүнө чейин, добуш берүү күнү эл барлык болуп канча даттануу түштү, арыздар түштү. Ошонун канчасы укук органдарына жөнөтүлдү, канчасына жооп алынды бүгүнкү чейин. Мыйзам бузуулар боюнча добуш берүүгө чейинки мыйзам бузуулар боюнча добуш берүү күнүндөгү. Ал боюнча бүт фактылар менен берилген. Ашыккага жөнөткөнбүз, Бышкыга жөнөткөнбүз. Ошондо канчоуна жооп келди. Уды Ош шаарынын УДС тарабынан. Ben siz geçen gelip kaldınız. Başında aytkan malumat bergenmen. Bardık arız 105 arız kattalgan bizge. Bunun 27'si siyasi partiyadan konkretini ayıp vereyim istiyordu. Ulutlar Biriminden 11, Atatürk'ten 11, İşerim'den 2, bir Bol'dan 1, Iltımak'tan 1, partiya, onun 27 arız. Empolor'dan, Konduğundan, Kulop'tan 3, Oksidiyelerden 65, 68 demekten. Anan Kekete arızlardan 10 demekten. Biz seçimde mümkün bolsunça gününe ötközbey teşeli uyumlarga berip attık. Prokuraturaga verdik, prokuratura İçki İşler Başkarmasına verdik. Kıvorda karab attık. Kıvor bergen nemeler kağıtlardı. Biz uğağında seçim çıkarıp sizden benim arkadaşlar. Aleme şayloo günü bolgon arızlar, kaça malumat verip Aşkıga teşeli arızlardı mümkün bolsunca aparatını çeşitke yetiştikte aytar. Kayser? Birinci, emelerden, asılın, kompüterlerden vaktını işleve kalganlarına atayım sözgün teknikal top barıp demeti attı. Derden beri meselenin çeşip atıştı. Dağı arız gelip attı. Komisyanın töregası pressalı girizip eder, videoga tarttırıp eder degen arızlar köp geldi. Biz oşon yerlerle telefondan arkalı zakon. Bu ev açsam boyun karış gerek. 100% bardığımız Şayloo komisyanın bardığımız savaktı da aytalmayın. Mizamda okuyan komisyanın töregaları katçılarına oşon yerde eskertip pressalarga girizgende ruhsat. Baykoçular geçegen mevsim degenler oldu. Geçege kaysı mahallede gelse kattaşka hukuklusun, kirgizişke hukuklusun, birden kan adamga 5 minut almaşa var, 10 minut almaşa alardın için. Degen meseleleri biz öz oğlanla seçip beri var. Anan korku organlarından yönetilen katlarımızın bardığına cevapları aldık. Mana seçimine yürüyüşte duran her bir arız alıngan düşünü katlar en akırında seçim edip kabul alınlar. Buna haklı olacak duran. Түшкөн арыздардан тышкары видео материал боюнча менен факт жүзүндө келип атат. Далилдер боюнча кандай? Иш-чаралар кандай чечип алган деп. Арыздан тышкары жөнөтүп аттык да видео материалдар. Мыйзам бузуу боюнча, добуш сатып алуу боюнча, бийлик өкүлдөрүнүн аралашып жүргөндөрү боюнча арыздан тышкары факт катары видео материалдар жөнөтүп атканда, шулар боюнча кандай чара көрүлдү?
Mana men Çara görüş için az düştün kaceti yok. İş yüzünde bolatpay belki. Bundan fark edelim var da. Mana oşon sizler aytkan videonun jönötköndün talapkerlerdi aytып atasiz. Mana mende. Okbereng tak talapkerlerdi boyunca birinci 52-79'da Atatürk Siyasi Partisi'nden Bayetip degen kamiyemenin saygı uçaklarının içinde jiretdi. Degen malumat videosuyla gelgen. Biz düşünü katını aldık. Düşünü katını aldık. Komisyanın pristatında düşünü katlarını aldık. Bayetip'e çeçim bilen eskerti verdik. Daha bir coşunda olsa bu çeçim var çeçim verdik. Komisyanın töreğasına meseleni koyup komisyanın Beybes'te karosunda Uçaslar Sayılı Komisyası kuramından yönettik. Ordun karab bizge çeçim verdi. Keyinki şaylağın girmeyin. Adam ben olayım. Jolonuk Çıngiz degende. Jolonuk Çıngiz. Atatürk Siyasi Partiyasından maşinası bilen Perenos'la vurulan taş kürek degende ağa da eskerti verdik. Komisyon müdürlüğüne dair eskerti. Çok güzel. Vardık emersin. Bir de Pamişe'de dakika doğuşun vardığını yokka çıkardı. Boşan maşinasına bile taşlandığı için. O düşüp koymanız 30 adamın 31 adamın doğuşu yokta çıkıyor. Şayetbek Abdurrahmanov'tu. Siz yönetken içinde yönetiyorsunuz. Prezidentlerin yolu var. Özbekistan'dan gelgen psikolojik pomoşlarda miyetin yanında durup tapşırıp atar degen arızın negizinde talapkerlerin alıp çıkardı. Azimet Tüccar'ın söz oldu. Azimet'ten talabın azı özümüzden okutular. Hani de talapkerlerin alıp çıkardı. Hurmatlı. Bu yerde o talapker katların özünün cihit atmaya hareket bolatkan yok da. Talapker partiyan atman hareket bolatkan. Al yerden cihit talapkerge bergenler doğuş bergen yok da sayılırlar. Doğuşlu sayılırlar partiyaga veriyorlar. Alar partiyanın atından hareket bolatkan. O yerge cihit adamın hareketiniz partiyanın hareketine bağlı işte. Anan sayılır Bayetip'e kalmadan çeçim değil. Uzak oluyor Bayetip'e. Yemeden diye Hristiyanız ben çekildim. Partiyanın üstüne en olumlu temsilciliklerini gösterip farklı bilen dalildegen farklı yok olduğumuz için biz bir daha partiyanı sayıladan çeklerdik hakkımız yok, sebeplerimiz yok. Alevde talapkerlerden kılgan işleri boyunca orada özgürlüktüğüne emniyet sebepten talapkerlikten çıkarılıp var. Nizamda yazılan. Bir talapkerlik için, bir talapkerlik kılgan muamelesi kapalı için bir partiyanı yokla çıkaramayız. Vallahi oturursan evet yok yiyemez. O ne kadar? Ne kadar? Evet oturmalı vallahi. Bir partiyadan bir adam. Şaylağın cihintinin bu vatanı bekliyor böyle mi? Doğru. Ben sizlerden sorarım. Uygarımda ökülü kadar söz verirler. Adam cennete girip oturganlarga söz verir. Kapılı koysunlar. Akıl kusura, akıl kusura. Muslat verin, muslat verin. Biriyle sor. Bana be, üstün agit materyalları hatayın. Jundurup video çıkmadı öyle. Agitatorlar gayet buranın julup çok bulunmadı. Bu öte olsun, Respublikanın cezasını verdiler. Şuna çok da ben... Mana, Hasan Müslüman. Mana okuyayım dedi. Uluslar bilimleri boyunca 57-79'dan Bayetip boyunca 59-44 canar iki tespih bülteni çıkıp kalgan dep. Oşa siz aytip atkandık kadar 7. katarında Emrakkulov, Amatov talapkerler Monuyev, Aliyev kötelerinde banerlerde yırtılgan aylıp ketkendir. Buna 7. katarında. Altura emas. Bunday bitmedi. Yok sizin ağzınızdan doktan. Anda emas. Bunday olganda hazır
бұл интернетке шығып республика чейин талкуу болду. Биздин баягы самоконечный лентаны бир кандидат телефоннан команда берип атат. Ушуларды жулгула, баарыңар көрдүңөр. Ошон жулганан ал отчет берип атат берки вообще. Мына баарын жок кылынса жок, тиги көчөдө дагы калды деген бул резонанс берди го. Мухтар Байзларович, мени туруп силер мени душман катары кабыл алып атасыздар. Bir дагы арызга мен нормальный жооп ала албай атам да ошого. Ушу боюнча конкретно айткыла, мына силер бүгүн айткан факты предоставьте. Доказательную базу, бүгүн целый флешканы алып келип, балдар алып келишти. А я сейчас сырттан айтып койдумар, муну неме кылыш керек, тигини кылыш керек. А по факту айтпайсыңар. Мына боюнча мисалы тиги немен жумган боюнча УВДга бердик, это возбуждено дело или не возбуждено дело. Это же сознательная порча агитматериалов, это статья же. Ушуга жооп бериңиздер. Анан Нариманов мектеп боюнча мен азыр сурап атам, силер айтасыңар, арыз жок деп атасыңар. Центральный избирательный комиссиянын демеси келгенде ошол жерде биз сүйлөшкөнбүз. Алар айтып аткан, любой интернетке чыккан материал служит для ТИКа, служит для УИКа, основанием для того, чтобы провести расследование. Правильно? Doğru. Аралиев Еркин, Албаев Шакан билбейт экен. Биз барып балдар айтып атат, айнана эмне отурасың десе ал айтып атат. Менин мэрия жөнөткөн мен ответственный участоктун ичинде отурат. Это нарушение закона. А силер азыр эчтеке бербей атасыңар. Ушуга бир так бергиле да жок. Ben sizin baniyerde cırtıp etti de belki Это другой факт. Еще раз говорю, это другой факт. Bu başka. Ол башка факт. Ал муну көчөсү это в другом месте. Мен дагы бир жолу, бул Калинин участоги, бул Калинин көчөсүндө болгон. Мага ушул эки факт боюнча бергиле. Карадыңар да силер. Специальная комиссия работала. Ошол боюнча бергиле мага. По факту, когда кандидат в депутаты от партии Ататюрк Кыргызстан Болот Баетов командовал, давал команды людям об уничтожении этих материалов других партий, в частности, Ускат-Перемдегик, заявление было направлено в ГУВД. К нам пришел ответ о том, что не было найдено в составе действия уголовного либо проступка состава. Она без өзі қарады, заседание алып шықты. Заседание алып шығып қарады. Вот, пожалуйста, вы все прекрасно знаете, кодекс о нарушениях. Здесь есть состав, да? Значит, уничтожение, статья 48, повреждение агитационных материалов. Это кодекс о нарушениях. Здесь может быть только штраф 4-й категории, 3-й категории, в зависимости, кто это. Поэтому здесь, там состава не нашли. Кто? УВД милиция не нашла состава. А вы нашли? А мы не нашли тоже. Потому что никто не пришел и показаний не дал. Все, кто там был, отказались от своих показаний. А по Аралиеву дайте мне ответ. мүмкүн ушул боюнча жертуу боюнча ал жерде президент болуп атат. Башка партиялардын үгүт материалдарын банеден айырып таштагыла, жууп таштагыла деген чакыруу болуп атат. Чакыруу болуп атат. Адам көрүнүп турат ал жерде айтып аткан. Анан ал жерде шайлоо учурунда кылмыштын курамы бар жок, кылмыштын курамы боюнча жоопко тартуу башка маселе. Ал адамды кылмыш жоопкерге тартуу ал башка иш. Шайлоо учурунда ар бир аныкталган низам, то есть шайлоо жөнүндөгү низамдын нормаларын бузуу боюнча аныкталган фактылар боюнча ашыкка чара көрүш керек. Алардын иши башка. Укук органдардын аракети, алардын баабеде турган иши башка. Алар адамды жоопко тартыш керек, тартпаш керек, ошол боюнча. Силер шайлоонун жүрүшү боюнча шайлоо жөнүндөгү низамдардын нормаларын бузулганы боюнча бааш керек. Кимге чара көрөбүз? Аныктап беребиз. Андан тышкары бир шайлоо күнү Biz tartып атабыз, сүйлөп атам. шайлоо күнү тараптан 3 арыз түшкөн болуп, ушул боюнча маалымат беребиз түшкөн чачына катталган. Ушул боюнча эч айтылган жок.
Neler boyunca aytsanız? Bütün Kırgızстан боюнча. Arız. Арыз түшкөн. Bütün kısa maçlarına жазбадық бұл жерге. Акча таркатуу боюнча 15 мүнөттүк видеометр алма 15 жыл камалат. Sizlerde var mı ошол штаттан? Құрматтар аға, мен Суроо берип атат, тикмелер жоксуна. Баштан суроо берип кетти бул жердечи. Тиктин ичине мындай канаттанба дегенечи. Туугандар, тикмечелеринечи мен борумор шайлоо бүтү. Шайлоодон түнү ушул жерде кеткен биздин мүчөбүз болду. 2000 сом айдалат. Биз мыйзамда кандай нерсе көрсөтүлсө, ошого карап чыгым чыган аракет кылдык. Биз эч кимге көз каранды дагы эмеспиз. Эч кимди укпайбыз дагы. Биз мына шайлоодо колдон келген аракетибизди көрдүк. Ошон үчүн мына баннерлер боюнча биз УИКтин ичиндеги иштерге мыйзам чара көргөн, колдон келиши мыйзам көрсөтүлсө, ошонун эң мындай катуу чараларын көргөн аракет кылдык. Андан эми сырттагы нерселерге бирөөнүн баннерлерин жеткенге ага укук коргоо органдарына кайрылып ошол жактан эме кылыш керек. Эмне каттар келсе, биз ошонун баардыгына жооп бергенге толук аракет кылдык. Мен учурдан пайдаланып, тиктин ар бир мүчөсүнө рахмат айткым келет. Сиздерге чоң рахмат. Учурдан пайдаланып, сиздердин мээнетиңиздер мына ат көтөргүз. Мына ушундай туугандар. Бул калыстык үчүн да айтып коюш керек. Ошол. Рахмат. Ар бир партиянын өкүлдөрүнүн шайлоочулардын добуш берүүгө эң эркин добуш берүүсүнө таасир эткен аракеттердин баардыгы ошибка тарабынан баганат. Добуш берүүгө болгон, добуш берүүгө ал кылмыш кылып аткан жок, добуш берүүгө. Ал жерде чакырыктар, ак таркатуулар шайлоочулардын эң эркин өз эркинден добуш берүүсүнө прямой таасир берди. Бирок турабыздар. Беребе ушу акча таркатуу, коркутуу, бүркүтүү шайлоочунун эркин добуш берүүсүнө. Ушул арыздар боюнча укук коргоо органдарына кайрылган. Мен дагы айтып атам, укук башкалар добуш берүүнүн жыйынтыгына деп атат. Добуш берүүнүн жыйынтыгына. Бишкекте акпаттар. Хорошо, ошондой. Ал кылмыш башка. Атажұрт Қырғызстан, урматтуу төрага, урматтуу шайлоо комиссиялар. Биз дагы талкууга түшүп атабыз. Башында сиздер чакыргандай айткансыздар, бирден өкүл, бирден жанында ушул пресса соцу уруксатты. Азыркы убакта баарыбыздан 5-тен 6-дан кирип кеткен. Эгер талкуу өтөбүздө эртең башында бекиткен программаны болбосо талкууга өтөбүз. Биздин да аттаныбыз бар, биз дагы жазганбыз, анда биз дагы ар бир арызыбызга, ар бир фактыбызга жооп сурайлы анда сиздерден. Отура берейин, чын отура берейин анда. Менде сунуш бар, чынга өтөйүн. Мына сейтіңізді өзі жақсы білет. Үйіңіз сырттағы болған нерселердің баарына тек өтірмесін жақсы білет. Біз ошол материалдардың барын керектігін жібергенбіз. Алардан ушунчалык мындай жатканда сабатсыз жооптор келди, ачык айтыш керек да. Бул талына келди. Дал деген эмес, зериккен, тергөөчүнүн өзүн жакшы билесиң. Кызыктуу нерсе болсо иштейт, кызыктуу жагы иштебей коет, тергөөчү жакшы билесиң. Көп жакшы билет. Анан мен сунушум биз бардын тарапты мүмкүн болушунча чечимди колго салыңыз. Кийин чечимге нааразы болгондо ИШКга, жогорку сотко кайрыла берсин. Ал булар айтмакчы таң атканча отура бер дегенде ар бир суроолорду талкуулай берсин. Эмне көрсөңүз Талкуулайберим. Başka sözler var mı? Yok. Yazda Cumhurbaşkanı Toptur başçıları sunuş veriyorlar. Boş Şarjı Kengesi'nin deputatların ötközülgөн şайлоонун жыйынтыгы. Кынагы аралик боюнча депутат кеңешке берсеңиз, аралик боюнча. Арыздаттардын баарын карап түшкөн андан кийин муну карайсыңар. Туура эле. Арыздан карап түшкөн батыр. Жана аралик боюнча 53 боюнча материал бар экен. Ошого 53 карапчы, чынар. Аралик боюнча корго түшкөн
түшкөн. Туура түшүнүп коюңуздар. Бизге заявлениялар 4 жактан келет. 4 жактан келет. Прокуратурага чөт, КГОрго чөт сайтка, ГУВДга чөт, бизге келет. Бизге келгенди биз каттап карайбыз сразу. Наракка баргандар ошол жактан каралып, анан эмне болгонун билүү болуп келет да. Түшүнүп атасыздарбы? Ушундай да, круг. Ошондо биз, например, бизге келгенде состав билесиздер, злоупотребление адым ресурсом, анан кийин подкуп тяжелый. И башка нерсе, которые биз дознание кыла албайбыз, биз эмеге кетиремиз, ГУВДга. Алар бизге жооп берет. Бардык келген заявленияларды жөнөткөнбүз, бардыгына жооп келген состав жок деп, только бир эле дело азыр расследованияда турат. Билесиздер, ким жөнүндө ошол пока следствиеде турат, прокуратурага барат экен, азыр ошол турат. Алардын баары состав жок деп келген. Анткени чакырган адамдар, өздөрү айткан адамдар, видеодо сүйлөп аткан адамдар милицияга келип туруп, биз андай деп кылган эмеспиз, билбейбиз деп сөзүнөн кайтып объяснительный таштап кетип атат. Туура түшүнүңүздөр. Ошондон ушундай жооптор бизге келип атат. Анан алар милицияга следовательге келип, да просто мен билбейм, ничего не знаю деп атса, биз эмне кылышыбыз керек? Ушул норма кайда жазылган? Мыйзамда. Пожалуйста, ушул аралик жөнүндө КГОрго түшкөн, ошондо мен сизге жооп берем. Айтып аткан норманы мыйзамда кайда жазылган? Айтыңыз, мен суроо бердим. Ушул нормада кайда жазылган? Айтып аткан норма. Биринчи укук органдарынан келиш керек деген норма кайда бар? Мыйзамда барбы ушундай? Биринчи укук органдарынан келиш керек депчи. Не будем устраивать полемику. Жок, мен сурап атам. Мыйзам боюнча ошол норма билейин атам. Кайда жазылган ушул норма? Консультация чыгып туруп берейин. Мен ушул жерде атам. Бұл мәселелерді мында отырып алып, эмени кылып ачып, законду ачып, анан талкууланып, Мен закон боюнча айтып атам да, закондо айналдырма жок. Андай талап жок закондо, ачык карагыла. Укук органдарынан келгенден кийин гана баа берет деген жер жок. Комиссар тоскоолдук байра койду. эме, Тоскоолдук эмес бул. жана аралик боюнча, Эрагым, сен маалымат. Так, аралик боюнча, жанагы 50-10 боюнча айттыңыздар да. Ал боюнча немеге УИКтин төрагасына биз эскертүү берип, андан кийин мына араликтин иши боюнча биз мэрияга неме кызмат абалын кароо боюнча. Кызмат абалын кароо боюнчачы, аны биз кылганбыз. Ошол күнү, шайлоо күнү ошол баягы неме келген бизгечи маалымат ошол боюнчачы. Бир нерсе тактап коюш. Сен копиясын берип кала болду. Мат тура сиз айттыңыз, бүтүн Кыргызстандан эч кандай арыз жок деп, Сизден түшкөн арыздар катталбай туруп кантип бара алышы мүмкүн. Бизден расмий түрдө шайлоо күнү түшкөн арыздар. Бүтүн Кыргызстан эмеси бар эле. Ал жерде жок болуп атпайбы? Жок деп айтты да тура. Сиз айттыңыз. Биз төрага менен арыздарды караганбыз ушунда турат. Келгилеби? Эме Мынандай жерде жазышы бар, арыздар. Аны мен кандай ошо партиялардан түшкөн арыздар башынан окуп койсоңуз. Тартып түшүрөмүз. Сиз сөзүңүздү айтпайбы? Дос ошол Комиссар тоскоолдук Сіздердің сұрағыңыздарға біз қолдан берсек жауап берді. Жок, Дагы жоқ қайталайдан сейдеге, дагы жоқ Seçimde kabul atmadan Aymak Şaylak Komisyası seçim kabul alamız. Kim narazı olsa Borboğlu Şaylak Komisyası'na kayrılırlar. Borboğlu Şaylak Komisyası'nın seçimden makbul olmadan sokta kayrılırlar. Buzup bardın Aymak Şaylak Komisyası'na biz atkarıcı adamız. Ben kolmasalam. Bir sunuş aytıp koyalım meyli, жөн эле sunuş. Muhtar Bayzulaевич. Мына сиз Акаев мезгилинен бери ушул шайлоодо Рысбек иштеп атат. Мен силердин мына инсан катары деле күнөөлөрүм келбейт. Система, мына мен моор силерге делечи, төрагага бүт бардык. Биз да аралашып иштегенбиз убагында. Мен башка партиялардагы мына жигиттердин көбүн тааныйбыз. Буларга деле жеке эч бир мындай капатчылык жок. Ошол мына система оңолбогондугунан сиздер да айта албайсыздар ошо таза шайлоо өттү деп. Мына ошол системаны оңдош үчүн жанагындай бир эптеп септеп эле мынтип шайлоо өткөрүп койгон бойдон ушул тик толук составы менен
мен силерге кабыл айтам, кийинки шайлоолорго катышпайлы болгон. Все. Башка нерсе тарых буга өзүнүн баасын берет. Биз ар кандай адамдар мына бир шаарда жашап, бири-бирибизди жакшы билет. Только ошол эки тарап мындай бир келишпей калгандыгыбыз болгону системанын бир инструменттери болуп калдык да куралы. Силер кандай шайлоо өткөргөндүгүңөрдү буга чейин эмне болгондун баардыгын билип отурабыздар. Бул сапар кичине эрктүүлүктү көрсөтө албагандыгына, админ ресурс кандай иштесе иштеди, акча кандай жумшалды, аны бир эле биз эмес мына шайлоого катышкандар элдин баардыгы көрүп атат. Мына президенттин таза шайлоого болгон аракетинде мындай саботаж жерлерде жасалды деген гана нерсени айткым келет. Эске алып коюңуздар. Болбосо комиссия мүчөлөрү Ош шаардык шайлоонун шаардык кеңештин депутаттарын шайлоосуна өткөрүлгөн жыйынтыкты бекитип берсин деген комиссия мүчөлөрүн кол көтөрүп коюшат. Каршы жок. Рахмат. Сиздерге да рахмат. Мен Антебар агай сизге сөзүңүзгө мен кошулам. Ана комиссия 12 адамдыр. Айналайын ака, садақ олайын қарындашым деп, қолынан өп, чашынан тұттап үштеді отауыз. Сіз айтканда, кетем деп атқан жерде сол қармады. Барды кетер. Мен айтам, кетер, общий нелерді қызға түсіп ардым. Безграмотный вас член УИК дейді. Бұғыра безграмотный. Сіз 70-тен грамотный юрис екенсіз десем, мен не біліштеймін дейді. Benim servisi aylığına bir ay cürüm dedi. Kendiler, amcalarım, gelin ben size komisyon olup gelseniz ben o töre alıkta doğuş veririm ben. Ben boşak demeyin siz gelin. Gelmeyin hatta, gelmeyin hatta. Bundan sonra da bir kadar demet ha. Bizlerce bu şayla o tarafa öttü de aytalasın mı? Aşıklar plazon. Uyan. Taza öttü. Taza. Kıymat yapar, kıymattan yeter oldu. Doğru satma alımını bu вообще ешкім іштемей қойыш керек. Анан мамлекет ойлан. Ар кимде жергиликтүү Ama şimdi işte başka cevap aldım. Bizim çok koyuyor. Kırgızistan'da nol koyuyor. Azlar boyunca hiçbir cevap aldınızlar mı? Жоқ, азыр бардыңар көрдүңөр, түзөтүлдү көрдүңөр. Шайлоого алынып өткөн элдин бардыгы. Бир да участок таза өткөн ал барды. Уят бул нерсечи. Тилекке каршы алетип болгон жок. Мурда кандай система болсо азыр ошо. Кандай? Сырткары бизде факт түрүндө, кагаз түрүндө берилген арыздар эч нерсеси каралган жок. Ошондо силер эмне кыласыңар? Арызданасыңар жогору чакырган? Тегишебиз. Урматтуу кыргызстандыктар, көрүүчүлөр, мына бул жерде ата журт Кыргызстандын кандидаттары жүрүшөт. Бүгүн Ош шаардык шайлоо, Ош шаардык кеңештеги өткөн шайлоону жыйынтыгын карап чыкты. Биздин көрүүчүлөр бул жакта.
Boldu da da. Yoksa hiç de yok. Aldı da. Tыңалды. Qayerdan bir oldu? Bu yürüyüşte. Siz efirde. Boldu.